Yon, mga padi, mga madi, tinuhog ko na ngani didi ang kibot, mga padi. Nasiram, mga padi, magtuhog sang kibot. Lalo na, mga padi, mapulahon ini pagkakibot, siram sini. Yon, kiributan na, kiributan na naman, mga padi. Mangibot na naman kita, mga padi, kay badi lamang makasuda naman kita sa bahaw. Mahanap na naman kita, mga padi, sing kibot. Nan yon, mga padi, ho. Yan, nakabagat na kita sing kibot, mga padi. Yon ang tutukdo ko, mga padi, na kibot. Danis na klase yon, kay medyo nagpuputi na, nagyelo-yelo. Yon ngani, mga padi, ho, pinasakan ko na pag-angot. Danis na ang pagkapag-angot ko, mga padi. Nan gin-abot ko sin luway-luway, badaw, mga padi, kalay-kalay ang kibot, baknit. Yadi, mga padi, ho, may kibot pa didi. Kataning lang ini, mga padi, sang katipay. Yan, gangot, mga padi. Masiramon na naman ang pagkapagangot ko. Bibirik-birik ko, mga padi, sin luway-luway na pakabirik. Luway lang mga pakabirik, mga padi. Na luway-luway naman ang pakagabot ko. Luway lang ang pagabot, padi, para di mapaknit. Badaw, darang burubaybay, mga padi. Diyo lang ang paknit san durho. Yon, mga padi, inlimpyahan ko na ang kibot, mga padi. Didi ngani, mga padi, ho. Inkagos ko, mga padi, sang kutsara. Inkakagos ko sang kutsara ang baybay, mga padi, para sigurado malinig. Yan, pakatapos ngani, mga padi, tinugso ko sang tudlo ko ang kibot, mga padi, ho. Tinugso ko, mga padi, sang tudlo para sigurado na malinig, wara sin burubaybay. Nan yon ngani, mga padi, hinugasan ta na sin mayad, mga padi, para malinig. Yan, kinayaban ta na, mga padi, ang kalayo, pinakalayo ta sin mayad, mga padi, para madali maluto ang kibot. Yon ngani, mga padi, ho. Tinurusok ko na ang mga kibot, mga padi, ho. Inturusok ko, mga padi, ang kibot kay babarbekyuhon ta lang ini, mga padi. Yon ngani, mga padi, ho, ipapaimod ko sa iyo na sabi ko siram sini na pagkakibot, mga mapulahon na klase. Yon ngani, mga padi, ho, sinalang ko na, mga padi, ho. Yan. Siyempre, mga padi, kayaban ta para madali maluto. Nan yon ngani, mga padi, ho, binaliktad ko na kay nasunog na an irarom, tubod na. Madali yon matubod, mga padi, palibasa makusog ang kalayo. Nahamot ko na, mga padi, pagluto na pa lang ang kibot, mahamot man. Yon, luto na ini, mga padi. Mga padi, mga madi, ang kibot pa lang, mga padi, kung iniihaw, naitom. Pag nasunog ang kibot pa lang, maski mapula, naitom, mga padi, ho. Luto na ini. Yon, luto na, mga padi. Didi ngani, mga padi, ang sawsawan ta, mga padi, sili lang nan sintawyo. Okay na yun, mga padi, basta may sawsawan kita. Yan, yadi na ang kibot ta, mga padi, kaunon ta na. Nan yon, mga padi, ho. Binugnot ko na, mga padi. Badaw, nasiram, mga padi, masiramon talaga ang kibot, mga padi. Tamaunon lang talaga, partner, sa bahaw. Masiramon ang kibot, mga padi, pag may sawsawan na maharang-harang. Tamaunon ang gayod. Nasiramon ang kibot pag may maharang-harang, mga padi. Yata ang bahaw ta niyan, mga padi, mayad man na klase. Danison niyan ang bahaw ta, mga padi. Danis na klase na pagkabugas ni. Yon, mga padi, ho, hinulbot ko naman, ginabot ko naman ang kibot. Yan, kinaon ko, sinawsaw ko. Badaw, nasiram, mga padi. Ayos talaga pag maharang-harang. Tamaunon talaga, mga padi, pang partner sa bahaw ang kibot. Yata ini, mga padi, pang-alas 12 ko na ini. Kaya tudahan ko na ini. Kay mao ni ang pang-alas 12 ko, sunodon naman ini, panigabi, wara sin pamerindal. Nagpaplano ngani ako, mga padi, na kung diri ko ini maubos, panigabihan ko naman ang iba para maski sa panigabi, wara na kita problema sa pangsuda. Pang-alas 12 kibot, panigabi kibot. Kung may tuda pa, pamahawan kibot. Kay masiramon talaga, mga padi, mga madi, ang kibot. Kaya paboritohonon ko ang kibot. Ya hala, mga padi, ha, hanggang didi na lang ang sako video, mga padi. Kung naruyag kamo, mga padi, mga madi, san sako video, pa-follow naman, mga padi. Sa diri pa naka-follow, pa-follow naman. Nan pa-like, mga padi, nan pa-share. Pa-share man sini, mga padi, na mga video ko, ha. Pa-share man sini na video ta. Yun lamang, mga padi, salamatonon sa pag-imod.